Tere kõigile! Mina olen Krõõt, ma olen 23-aastane ning olen tarkvaraarendajana töötanud peaaegu 3 aastat. Minu eesmärk täna ongi teile seletada siis, kuidas tarkvaraarendajaks saada ning mida see roll endast reaalselt kujutab. Nüüd, kui ma mõtlen tagasi enda põhikooli ja gümnaasiumi ajale, siis selline termin nagu arendaja, ma arvan, et ma ei olnud seda vähemalt IT-kontekstis isegi kuulnud. Programmeerija oli võib-olla natukene tuttavam sõna. Aga isegi siis ettekujutus sellest, mida see amet endast kujutab, oli üsnagi ebarealistlik. Ma arvan, et päris paljude jaoks on see tüüpiline programmeerija kujutluspilt kujunenud tänu filmidele või sarjadele. Ja kui neid uskuda, siis tegu on võrdlemisi antisotsiaalse inimesega, kes istub päev läbi ekraani taga. Suure tõnsu kuskil pimedas ilma akendeta ruumis vahib musta ekraani vilkuvate tulukeste ja väikese valge tekstiga, mis ei ole võib-olla hieroglüfides kirjutatud, aga midagi arusaadavalt seda kindlasti välja ei loe. Ta on matemaatikageenius, ilmselt ehitanud arvuteid sellest ajast, kui ta kõndima õppis ning vabal ajal tegeleb häkkimise ja vana tehnika parandamisega. Ma võin kohe ära öelda, et mina sellele kirjeldusele ei vasta. Matemaatikas olen ma tõesti alati võrdlemisi tugev olnud, kuid ma näen enda kõrval väga palju inimesi, kes teevad seda sama, mida mina ning kellele mata üldse kunagi istunud ei ole ja saavad suurepäraselt hakkama sellele vaatamata. Arvutitest ei ole ma suurem osa elust ka midagi teadnud. Kui päris aus olla, siis ei tea ka praegu, kui välja jätta see, kuidas neid kasutada. See on tihti peale arvatakse, et kõik arendajad on ühtlasi arvutiparandajad ja tehnikaspetsialistid. Ma olen oma perele ja naabritele väga tihti pidanud selgitama, et ma ei tea, mida nende läpakaga teha, kui see pilti ette ei võta. Aga programmeerimisega oli mul esimene kokkupuude gümnaasiumis. Kuskil 10-11. Klassis tekib see hetk, kus kõik õpetajad ja suulased hakkavad sul küsima, et no mida sa siis oma eluga teha tahad, kelleks sa tahad saada. Gümnaasiumi lõpp juba paistab, kas sa oled otsus ära teinud, kas sul on ideid. Ja ma arvan, et kellelegi need küsimused eriti ei meeldinud, aga mina vihkasin neid südamest, kuna mul ei olnud õrna aimugi. Ja see ei ole vastus, mida nad kuulda tahavad. Nad ei jäta sind rahule enne, kui sa vähemalt mingisuguse idee välja pakud. Nii et minu tavaline vastus oli, et ah, et juuraga võib siis võib-olla tegeleda. Nüüd tagatjärgi olles õigusteadusega mõnes üksikus aines ülikoolis kokku puutunud, on mul väga hea meel, et elu andis mulle teissuguse tee. Ja selle tee leidsin ma võrdlemisi ootamatult. Nüüd ma rääkisin enne sellest stereotüüpsest arendajast, keda me näeme telekaekraanidel, kuid iroonilisel kombel sarnane kujutluspilt oli see, mis mind ennast kunagi ammu IT-s esimest korda tõmbas. Nimelt, ma arvan, et paljud teavad, kuskil jõulude ajal näidatakse meie teleekraanidel alati visahinge filme. Ning ühes nendes filmides mängivad suhteliselt suurt rolli häkkerid. Ja ma istusin telekas ja vaatasin seda ning kogesin võib-olla ainsad korda oma elus reaalselt seda efekti, kus sul läheb lambipirn peakohal põlema ja sa mõtled, et oh, ma tahaks seda teha. Ja ma kujutasin ennast ette sellises rollis, et mida hakatakse tulevikus palkama, et ma murraksin sisse süsteemidesse ja vaataksin, kas need on turvalised või mitte. Nüüd, kuna te olete täna siin kuulemas, siis suure tõenäosusega teil on see lambipirni hetk juba olemas ning te olete IT-potentsiaalse valikuna enda jaoks avastanud. Küsimus on, mida siit edasi teha. Mida mina tegin, on see, et ma võtsin esimesel võimalusel oma koolis pakutava valikaine programmeerimises. Ning ma võiksin väita, et see oli armastus esimesest koodireast ning kõik pusletükid langesid kohe nagu valatult kokku, aga see ei oleks tõsi. Ma ei saanud alguses absoluutselt mitte midagi aru, mis toimub. Ma leidsin ennast istumas seal arvuti ees täielikus segaduses ja ennast pidevalt kirumus, et miks mul oli vaja endale see lisakohustus võtta. Ma pean iga teisipäeva õhtu nüüd 3 tundi veel peale kooli istuma kuskil arvutiklassis ja proovima hakkama saada siis nende ülesannetega, mis mu ees olid. Aga vaatamata raskustele sai tunni lõpuks alati kuidagi midagi valmis. Ja see, mis mu motivatsiooni seal juures üleval hoidis, oli see, et sa nägid alati seda tulemust, mis sa valmis teinud olid. See, kuidas koodiread, mida sa kirjutad, muutusid mingisuguseks reaalseks asjaks.
Tõsi, sellel ajal oli see reaalne asi lihtsalt suure tõenäosusega punane ring, mis ekraani peal ringi liikus, kuid isegi see paistis väga suur asi. Ehk siis aasta hiljem otsustasin ma võtta järgmise programmeerimiskursuse, seekord ülikooli poolt pakutava, ning see läks juba palju ladusamalt. Ning kui gümnaasium lõpule jõudis, otsustasin ka IT-alale kandideerida. Ülikooli astumine oli kuskil suve alguses ning juuli keskpaigas sain ma info, et olin informaatika erialale sisse saanud ning kinnitasin oma õppima tuleku. See jätis mulle umbes poolteist kuud aega muretseda ja praadida, mida ülikool reaalselt tooma hakkab. Ning see, mille pärast ma peamiselt muretsesin, oli see, et ma olin veendunud, et minu teadmised IT-valdkonnas ei ole kaugeltki piisavad, et ülikoolis hakkama saada. Ma olin kindel, et kõik minu tulevased kursakaaslased oskavad suurepäraselt programmeerida ja nad teavad arvutitest kõike ja et mina ei suuda selle tempoga järge pidada. Kuid see hirm oli täiesti asjatu, kuna kõik õpingud hakkasid täiesti nullist ning isegi need paar üksikud väikest programmeerimiskursust, mille ma ise läbinud olin, andsid mulle juba siis väga suure eelise. Programmeerimisoskuse ülikool ei ole vajalik. Aga mina isiklikult soovitan sellega siiski natukene vähemalt tutvuda sellepärast, et programmeerimine ei ole oskus, millega enamik inimesi väga kiiresti kohanevad. Nagu ma ise ka ütlesin, mulle endal oli alguses väga suur segadus. Ja ma olen alati leidnud, et programmeerimise õppimises on selline teatud lävepakk, millest sul on vaja üle saada. Enne mida sa ei saa midagi aru, ja siis äkitselt käib ära mingisugune plõks ning kõik see, mis veel eile oli äärmiselt segane, on täna täiuslikult arusaadav. Sellele vaatamata kõikidele inimestele see sobida ei pruugi. Mu oma õde oli see aasta sunnitud ühte programmeerimise kursust gümnaasiumis tegema ning kui ta oma arvestuses lõpuks kätte sai, siis ta teatas kategooriliselt, et ei taha elu sees enam ühtegi koodirida näha. Ning see on täiesti okei. Me peamegi proovima mõningaid asju läbi selleks, et jõuda järeldusele, et see meile ei istu. Kuid kõikidel teil, kellel on siiras huvi IT vastu, siis ma julgustaks teid mitte alla andma või ära ehmuma, kui teile progemine alguses ei istu, sellepärast, et see läheb lihtsamaks. Ja vaatamata sellele, et alguses on väga raske, ei tähenda see seda, et te ei ole selle ala jaoks loodud. Tehnilised oskused ei olnud ainukene asi, mis mulle muret tekitas. Sellest hetkest, kui ma oma valiku tegin ja sellest valikust teistele rääkima hakkasin, kohtasin ma väga palju neid kommentaare, et tüdrukuna lähed IT-d õppima päriselt ka. Nagu ka tänase ürituse nimi ütleb, siis IT-d peetakse meeste maailmaks. Ja ma olin valmis selleks, et kui ma ülikooli lähen, siis ma olen vähemuses. Ma astusin oma erialale sisse umbes 5 aastat tagasi ning minu kursusel oli ligi 200 tudengit. Ning me olime jaotatud umbes 30-35 liikmelisteks gruppideks. Minu 35 liikmelises gruppis oli 4 tüdrukut. Ma olin valmis olema vähemuseks, kuid need numbrid olid ikkagi võrdlemisi jahmatavad. Aga sellele vaatamata ma ei tundnud kunagi, et ma oleksin vales kohas. Mu kursakaaslased ei kohelnud mind kuidagi teistmoodi ning mitte keegi ei tekitanud must tunnet, et ma ei oleks pidanud seda valikut tegema. Tõsi, ma olen kogenud teatud õppejõududega olukordi, kus ma tunnen, et poisse ja tüdrukuid koheldakse veidike teistmoodi või et mul on kuidagi midagi rohkemat tõestada, kuid need on väga-väga harvad. Ning ka hiljem tööle minnes ei ole ma kolleegidelt kunagi saanud sellist tagasisidet, et ma ei peaks selle eriala peal olema. Nüüd ma saan endiselt aeg-ajalt neid kogemusi või seda üllatust, et sa naisena õpid IT-d, kuid need kommentaarid tulevad ainult inimestelt, kes ise ei ole IT-valdkonnas. Ehk siis ma arvan, et praeguseks hetkeks IT-inimesed on kõik aru saanud, et see on täiesti normaalne, et meil on nii mehed kui naised IT-s. Nüüd meil on lihtsalt vaja veel neid lisatüdrukuid selleks, et see stereotüüp ka ülejäänud maailma jaoks lõplikult murda. Nüüd minnes tagasi ülikooli juurde, siis nagu mainisin, mina õppisin informaatikat, aga see ei ole kindlasti ainukene õppekava või idee,
siis arendaja positsioonile. Ülikoolid pakuvad mitmeid teisi erialasid ning enamus IT-erialasid, mis meil on, tegelikult annavad väga hea aluse ükskõik millise karjääri jaoks IT-valdkonnas. Ja kui õigetelt inimestelt küsida, siis paljud võivad teile öelda, et ülikooli haridus ei ole absoluutselt vajalik. Internet on suur ja lai ning materjale on palju ning maailmas on väga palju edukaid arendajaid, kellel on ainult keskharidus ning saavad siis, on ise õppinud ja saavad siiski suurepäraselt hakkama. Mina isiklikult soovitaksin siiski ülikooli rada minna. Mitte ainult sellepärast, et ülikool annab hea aluse, eriti siis, kui sa ei tea täpselt, kust oma õpingutega alustada, vaid ka sellepärast, et ülikool pakub kogemusi, mida sa ei saa mitte kuskilt mujalt. Mina ise näiteks olin alati aktiivne oma teaduskonna üliõpilaskogus ning need kogemused ja tutvused, mis ma sealt sain, tegid mul esimese tööleidmise märkimisväärselt lihtsamaks. Tööle läksin ma oma teise aasta lõpus. Astusin samamoodi Nortali suveülikooli nagu paljud teised siin täna. Ning esimene asi, mida ma juunior arendajana õppisin, oli see, et ülikool ei valmista sind tööks ette. Ja see on tingitud mitmest asjast. Esiteks sellepärast, et IT on metsiku kiirusega arenev ala. Ning see, mida sa koolis õpid, võib tihti peale olla natukene aegunud. Ja see, mis oli relevantne ile, ei pruugi olla nii enam täna. Teine asi on see, et ka arendaja roll IT-s on väga-väga lai. Ning need teadmised, mida sul on vaja ühe projekti tegemiseks, ei ole samad, mida on vaja teise jaoks. Keeli, tarkvara tüüpe, kõike nii metsikult palju ning eeldada, et kõik arendajad teavad absoluutselt kõike, on naeruväärne. Kõikidel inimestel on äärmiselt erinevad kogemuspagasid ning nende roll isegi võib väga palju erineda. Üks asi, mis meil kõigil ühine on, on see, et nad peavad olema meeskonnamängijad, kuna tarkvaraarendus toimub tiimis. Ning mis on siis arendaja roll selles tiimis? Mina kunagi ootasin, et minust saab häkker. Häkker ma ei ole. Ma arvan, et kui leida mõni lihtne näide või võrdlus oma positsioonile, siis kui võtta paralleeliks maja ehitamine, siis mina olen nagu ehitaja. Mulle antakse ette need valmis plaanid ja detailsemad juhised, mille põhjal mina pean hakkama siis reaalselt seda süsteemi ehitama. Ja koodi juppi haaval, samamoodi nagu kivi haaval, need süsteemid tavaliselt valmivad. Ja igapäevaselt kokkuvõttes ma võin öelda, et jah, ma enamuse aja oma päevast kirjutan koodi. Kuid ka koodi kirjutamisel on väga erinevaid osasid. Mõni päev sa võid teha suure uue funksionaalsuse, kirjutada saduridu koode ja näha, kuidas su rakendus kasvab ja tunda, et oh, see on ju nii lihtne ja kõik sujub nii hästi ja siis järgmised kaks päeva sa veedad selleks, et üks nupp saada õigesse kohta, sest see keeldub õigesti joondamast ja tulemusena sa kokkuvõttes tegelikult lihtsalt kustutad ühe rea koodi. Lisaks koodi kirjutamisele on ka tööjuures ka väga palju suhtlemist. Sa suhtled analüütikute ja testijatega. Tihti peale on sinu roll teada, mis on juba varasemalt tehtud ning kui on vaja luua mingisugust uut funksionaalsus, siis sa pead olema olemas seal selleks, et öelda, et sellised asju me saame teha, sellised asju ei saa teha, sellisel kujul ei ole mõistlik mingisugust asja teha, kuna sa oled see, kes neid reaalselt realiseerima pead hakkama ja sina oled see, kes kõige paremini teab, mis on võimalik. Minu lemmik osa arendajaks olemise juures on see, et kõik, mida sa teed, näitab sulle koheseid tulemusi. Sa kirjutad siin ühe rea koodi ja sa näed, kuidas veebilehele ilmuvad uued lahtrid või nupud. Ning mina leian selles alati pidevat motivatsiooni. Teine asi, mis on äärmiselt motiveeriv, on näha sinu loodud rakendusi reaalses kasutuses.
Kui ma Nortalisse tulin, asusin ma kohe tööle ühes Maksu- ja Tolliameti projektis. Praeguseks hetkeks on see projekt ka laivi läinud ning juba kasutuses ning ise EMTA-sse sisse logides, ükskõik mis eesmärgil, kas tuludeklari esitamiseks või midagi sellist, sisse logida ja näha neid juppe, mis on minu tehtud ja mille puhul ma tean, et terve Eesti rahvas näeb ja kasutab neid. Selles on midagi väga võimsat. See annab sulle selle teatud missioonitunnetuse ning ilma selleta ma arvan, et minu töö ei oleks kaugeltki nii rahuldust pakku, kui see täna on. Kokkuvõttes ma ütleks, et arendaja roll erineb väga tugevalt sellest, mida ma kunagi ootasin. IT on äärmiselt lai ning iga arendaja ei ole sama näoga. Kõigil on erinevad kogemused, erinevad oskused ning need oskused peavad olema pidevas arengus ja me peame pidevalt edasi õppima. See on alati muutuv ning me ei tea kunagi, kuhu see meid täpsemalt välja viib. Ning see lõputu potentsiaal ja pidevad muutused ongi see, mis minu arust tarkvaraarendaja elu kõige huvitavamaks teevad. Aitäh teile ja vastate küsimust. Suur aitäh, Krüüt! Vaatajatelt on mitu küsimust. Kas arendaja roll on tähtsam kui teised rollid IT-s? Kindlasti mitte. Meeskonnas töötamise kõige olulisem asi ongi see, et kõik meeskonnaliikmed on olulised ja kõik peavad olema valmis üksteisega koostööd tegema ja tunnistama teiste tähtsust ja neid väärtustama selleks, et koostöö sujuks. Sa mainisid, et sa ise võtsid kõigepealt koolis ühe IT-aine, aga mis siis, kui minu koolis ei ole IT-ainet? Mis on võib-olla üks konkreetne asi, mida meie tänased kuulajad saaksid teha? Ise õppimiseks on väga palju võimalusi, millest osasid ma tutvustan ka tuleva töötoa ajal ning ülikoolid pakuvad gümnasistidele ja ma arvan ka põhikooli lastele erinevaid võimalusi ja kursusi, mida nad saavad võtta ja peaksid saama ka oma koolikoormusesse kanda, kui nad seda soovivad. Ülikoolist rääkides, et kui sinu kursusel oli umbes 200 inimest, siis mis su hinnang on, kui palju neist täna IT-s töötavad? Ma ei tea. Ma arvan, et praeguseks hetkeks väga paljud neist on, ma ütleks, et kuskil 70% võib olla IT-s tööl. Kui paljud neist ülikooli reaalselt lõpetasid, see protsent on ilmselt märkimisväärselt väiksem. Ülikooli õpingute puhul väga paljud kaovad ruttu, väga paljud venitavad lõpetamisega. Üks huvitav fakt, mida ma võin mainida, on see, et sellel hetkel, kui mina lõpetasin, siis ma ütlesin, et minu gruppis oli 4 tüdrukut. Nüüd nendest ülejäänud 35 inimesest 3 aasta jooksul kadus päris palju ära, aga need 4 tüdrukut olid minu lõpetamise hetkel kõik endiselt alles. Kõik neist ei lõpetanud minuga koos, aga nad jätkasid endiselt aktiivselt oma õpingutega, nii et me olime vastupidevad vähemalt. Naised on tugevad. Aga viimane küsimus, et mitu tundi päevas sa siis pühendad puhtalt programmeerimise peale? See sõltub väga päevast. Sul on päevi, kus sa ei saa seda üldse teha ja sa tunned sellest puudust ja sul on päevi, kus sa istud 8 tundi või isegi rohkem arvuti taga ja vahid koodi ja kirjutad, et tõesti päevad ei ole vennad. Aga, jah. Suur aitäh sulle veel kord, Krüüt!